Медицина лёгеттерігер мақтал тылларын сұрукка тихен почтаны дэққахып. Колун тұтарыйга республика дүнен тыннақ болыр жолымихин мақтанавын ден акция сағламыда. Почта лёгеттері нәхиленияға босқо аналат кіріткалары түнгәтәлілер, почта қая бағарар салатыттан дарубия қырыстабылын лёгеттерігер мақтал тылларын сұру еққахып. Әлбәк сұргу тұппу тәмтир кин, онны бір астыр аттыра бәсі егір білі. Маннық акция сақа сірігер маңына 2-13 сылақы тылыбыда. Тәрәхін түмігінен бір астыр әмтенәчілерттен 5-13-тан тақса мақтал тылларын тұппыттыра. Орды кәлбәк сұрук кәбәй үшесковай балығатын, Жукускай Курат Бастакы нөмердәқ поликлиникатын, республикадағы кес нөмердәқ балығы адырғы ғаттейбіт. Онан акция үтеуі әскі күбұлыян, түйет сылға бірдегі тылдар болы. Бо үрін қалатта ғанеларға мақталым наға олған. Әдір жаммын екі олған операцияна дұрадақ бұн олығын бір астар бар Павлов Алексей Андреевичке, он Николай Фигер Николаевичке, Елынская Лени Григорьевна Республиканская балыға бір астар мен үддян олғанды бұйған тұрадақтар. Олар бұл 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 бұл